el 40% de los adultos roncan. El ruido de los ronquidos está provocado principalmente por la vibración de los tejidos blandos de la garganta. Puranox Spray en combinación con la mucosa de los tejidos blandos de la garganta crea una capa filmógena. Al fortalecer el paladar blando, los componentes astringentes de Puranox reducen las vibraciones y, por tanto, los ronquidos. Los tejidos se tornan más rígidos y los ronquidos se reducen o se eliminan. El fortalecimiento de los tejidos blandos se puede observar al aplicar Puranox sobre una mucosa artificial. La mucosa del paladar blando es flexible. Puranox crea una capa filmógena con la mucosa. Como resultado, la mucosa se torna rígida y no flexible. Puranox, alivio instantáneo y duradero. Puranox previene y reduce los ronquidos.